Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome back to our Rohingya Knowledge World channel. How are you, my dear Rohingya brothers and sisters and viewers? Alhamdulillah, I am in good health by the grace of Almighty Allah. I am Muhammad Ayaz. I am here today again with another video to explain you what is computer and the importance of computer education. Hás gorí onorálla areggúa video loiyaré házir óiyi. Ibár mazé añára computer hoóde híba ki cis, ar computeror de asé zoruriyati ki, computer educationor zoruriyati ki, yiánoré añára saiyum. Añáráttu basic computer course ore zodi cíkito mone hoódde óile, agottú añáráttu computer hoóde íba ki, yiánoré zana foribó. Yárfore computer hoóde íba kiyólla zoruri de, ar computer education kiyólla zoruri de, yiánoré yó zanon sa. En óile añárar class ore cúru gorí. Cúrur mazé aiccé de, hás gorí cúrur mazé aiccé de, what is a computer? Computer sura bale. Computer uggúa hoóde ki? Computer hoóde ki? Yiánoré añára definition loiyaré saiyum. Bout zagar mazé bout kisimma definition ókkol lekké de asé, ar endilla definition ókkolor mani hás gorí ekku dilla. Entu bútottu añí uggúa onorálla definition ainní, ei definition ibár mani loiyaré onorá buzí failló buli acá gorí. En óile saiyum, computer is an electronic machine or device that performs processes, calculations, and operations based on instructions provided by a software or hardware program. It has the ability to accept data input, process it, and then produce outputs. Mani saiyum, computer is an electronic machine or device. Computer hoóde híba uggúa electronic machine. Electricity r power loi sole de héndilla uggúa machine, ar héndilla uggúa samana en hoilé fariba. That performs mani zennoi hás fura goré. Processes. Process hoóde endilla zin niki launge zimiya endilla nise naimiya ókkol, torika ókkol ar endilla karwai ókkolore fura goré. 2 nomborot calculations hoóde hisab fottor ókkolore goré. Operations, operation hoóde endilla hás karbar ókkolore goré. Inore goijjé fecót based on instructions provided by a software or hardware program. Computeror mazé software oddo hardware or system loi, hardware oddo software or program loi torika loi gorí. Endilla ei software oddo hardware e provide goré de, de de instructions hoóde zin niki talimat, endilla hoi diya, cíkai diya zin niki asé. Burmisor mazé instruction ore hoitó sailé, yuinjasha zin asé. E inorore based on gorí, CPU gorí, CPU keng gorí ore, bor diyore, boroca gorí ore, e hás inore computer e goré. En óile añára mani buzí faijjí de, computeror mazé software oddo hardware program zin asé, ine de de instruction ore base gorí ore operations ókkol, endilla calculations ókkol, endilla process ókkolore fura goré de endilla uggúa car room loi, car room or electricity power, car room or endilla bolore estemal gorí ore sola de héndilla uggúa machine, zennore añára computer buli hoi. Aró it has the ability to accept data. Computer hoóde mazé asé the ability, suengi asé, power asé, takot asé, to accept data. Zin malumat ókkol asé, data hoóde malumat, accá ala ókkol, endilla e inore accept goríbar ability asé. E endilla data ókkolore accept goríbar ability asé de, yiánore añára computer language or mazé input buli hoó za. Zin input goríbo, inore abar process it, abar hínore process gorí. Process mani óilde computer e honókkan hasore fura goré de yíanoré process buli hoó za. Añára ze honókkan input goríle yíanoré computer e de asé process goré, process gorónor fore and then yar fore produce outputs. Yar baade añáráre outputs bair gorí de, ziyán niki añára input goríyum, yíanoré process gorí, abar computer añáráre output hísabe yían ki gorí de, bair gorí de. Tóile añára aró shortly uggúa computer or aró definition uggúa sai. Tóile computer hoóde híbar short definition or mazé hoóde, a computer is an equipment, computer hoóde híba uggúa samana, that needs, zennottu lage, electricity, current, ar current or power, or battery power, endilla battery de asé bolore lage. The computer does, computer e goré, the following, lamattu asé de inore, for you, onoralla. Ek nomborot computer e goré accept the information, malumat ókkol, information ókkol, hóbori habar ókkolore accept mani óilde lakken gorí gosílo, zinore computer language ot input buli hoó za. Dui nomborot changes the information process. Endilla zin añára computer or mazé input goríyum, computer or mazé computer e accept goríbo, e endilla malumat inore bodoli dibo, ziyánore process buli hoó za. Yar fore tin nomborot produces new information for you, nelai dibo notun malumat ókkol onoralla, ziyánore añára output buli hoi computer language or mazé. And baade stores the new information, zin new information ókkolore produce goríbo, inore stores mani óilde de asé dola gorí raibo, tengsi gorí raibo, mane endilla de asé notun information, notun malumat ókkol zin niki output goríbo. Inore computer language or mazé hoité saile storage buli hoó za. Endilla añára computer hoóde híba ki ciz de yían añára buzí faijjí. Yar fore aró computer hoóde híbaye ki ki goré de yíanore añára simple de asé buzí faijjí buli acá gorí. Endilla añára aró uggúa step ot zaiyum, ziyán niki computer hoóde híba zoruriyati kiyólla, computer or de asé elóm kiyólla zoruri de yíanore añára saiyum. Cúrur mazé the importance of computer education. Burmese mazé hoité saile computer ပညာရေး အရေးကြီးပုံ, computer ပညာရေး အရေးပါမှု en hoileyó fariba. Computer or elómor zoruriyati. Sai tuli ene, the computer is one of the most wonderful and useful inventions of science. Nowadays, the computer is used in every field of life. It works miracles. Computers are used in big offices and small shops, banks, factories, schools, colleges, hospitals, and etc. So, there are many jobs opportunities in these fields. Today, many people from the young ages to the old learn computer. Computer education in a school plays important role in a student's career development. Mani saite, the computer is, computer hoóde híba, one of the most wonderful and useful inventions of science. Science darir torika loi, science or zin niki toiyari ókkol asé, inventions ókkol asé, beca beci inventions ókkol asé, héntu bútottu useful, hazot gole de endilla, wonderful, beci añára hoóde uggúa ciz, zennú añára computer buli hoi. Nowadays, uggúa kama, ehónor cómor mazé, ehónor time mazé, the computer is, computer hoóde híba, used, estemal goré, in every field, hár ekkán nebi mazé, hár ekkán zagar mazé, of life, añárar zindigir. It works, computer e haz goré, miracles, taajjub sáte, taajjub haz ókkol goré. Computer used, computer hoóde inore estemal goré, in big offices, boro boro office ókkolot, and small shops, ar cóñço cóñço duan ókkolot, banks, endilla bank ot, factories, mel ókkolot, schools, school ókkolot, colleges, college ókkolot, hospitals, endilla hospital ókkolot, dhaktor hánar mazé, and etc, endilla aró aró beca beci zaga ókkolor mazé computer ore estemal gorí. So, hétolla buli, there are many jobs opportunities in this field. Computer hoóde híba beca beci zaga ókkolot estemal goré de hétolla buli, there mani asé, many, beca beci, jobs opportunities, endilla sóorir mouka ókkol asé, in this field, e zaga inor mazé. Today, ehónor thaimor mazé, people, manúic ókkol, from the young ages, endilla gura bocottú, tai to the old, endilla bura boc foijjonto, ziín niki boc óiye de endilla manúic foijjonto, learn, cíke, computer, computer hoóde ibáre. Computer education in a school, schoolor mazé computeror elóm hoóde ibá, plays an important role. Plays mani gorí za, hás gorí za, plays mani antú soñiye zira mani uçé, endilla performance or mani uçé. Important role mani zoruri, aken genda hísafe zoruri hísafe, in a student's career development. School fuain ókkolor endilla zin career hoóde biddayi hás ókkolor de asé torkilla yó beca beci zoruri hísafe gorí za school ókkolor mazé. En óile añára computer education or importance ore zani faijjí buli aca gorí. Yar fore aró saiyum añára computer with the internet is, computer hoóde híba zodi añára internet loiyóre zodi añára computer use gorí de óile is most powerful device. Beca beci power asé endilla, beca beci añára hás gorí fari de endilla uggwá saman hísafe that a student can use, zennore school fuain ókkole estemal gorí for learning present lesson, cíkibolla bottoman sebokore with more easy version, beca beci asan fungzen loi, asan torika loi. And gain, hásil gorí fare, knowledge, giyan ókkol, zana ókkol, of new skills. New mani notun, skill, new hoóde notun, ziyán niki abar skill hoór, e skill or mani óilde mahiri, zana, salu. E notun salu, notun zana ókkol ziín niki asé, inor endilla malumat ziín niki asé, endilla giyan ziín asé, inor de asé hásil gorí fare. En óile añára importance of computer education or babote buzi faijjí buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.